La tensión en las mandíbulas. ¿Quién no tiene tensión en las mandíbulas? Voy a explicarte unos ejercicios muy sencillos para aflojar esta tensión y que pueda aflojar también la tensión del cuello y de los hombros. Estas tres tensiones están íntimamente relacionadas: mandíbula, cuello y hombros. Esto va a ser una serie de movimientos muy sencillos, suaves y que sean muy gustosos. En el formato de vídeo largo estará todo el tiempo necesario para hacer este ejercicio. Idealmente esto tiene que tomar como entre 10 y 12 minutos. Cuando se ponen en tensión las mandíbulas, se ponen en tensión también lo primero, la primera y segunda cervical, luego todo el cuello, todos los hombros, el diafragma e incluso las caderas, vamos, todo el cuerpo se pone en tensión. Nos observamos un momento cómo estamos, vemos cómo está la boca, las mandíbulas, el cuello, los hombros. Y comenzamos por aflojar la boca. Dejamos que los labios queden separados, que los dientes queden separados. Y vamos a ir expulsando el aire lentamente por la boca, como haciendo suaves suspiros. Y entonces vamos a ir prestando atención a los hombros y comenzaremos a hacer movimientos suaves y como que sean muy gustosos, que dé gusto hacerlos. Casi buscamos como que un escalofrío recorra la columna vertebral. Y mientras expulsamos el aire, vamos moviendo los hombros suavemente, dale tiempo. La boca tiene que estar relajada y la atención en las sensaciones corporales. Puede que te entren ganas como de suspirar, no dudes, alarga la expiración. Bien, y entonces poco a poco vamos a añadir los movimientos de cuello. También muy suaves, no es un ejercicio, no es una gimnasia de cuello, al contrario, son movimientos muy suaves, movimientos leves, estiramientos gustosos, placenteros. Y todo el tiempo con la boca relajada y expulsando el aire despacio. Puede que te des cuenta como que empiezas a segregar más saliva. Esto es muy buena señal. Vamos haciendo estiramientos muy suaves, combinando movimientos suaves de los hombros con el cuello. Ahora viene la parte estéticamente más incómoda, pero bueno, algo voy a mostrar. La idea sería añadir ahora movimientos con la mandíbula y con la boca, mientras seguimos haciendo esas expiraciones lentas, suaves y alargadas. Podríamos combinarlo con algún movimiento de cuello, con algún movimiento de toda la musculatura facial. Bueno, puede que esto me vaya a dedicar a hacerlo durante un rato en privado. Pero la idea es esa. Puede que nos entren ganas de bostezar. Combinamos. Bien, ya por ejemplo, yo me estoy relajando, me está entrando sueño. Esto es ideal, es lo mejor que nos puede pasar en estos momentos. Y ahora la idea sería combinar los movimientos de hombros durante un rato, combinar los movimientos de hombros
con los de cuello, los de la cara. Cualquier estiramiento suave, gustoso, placentero. En cualquier momento puedes pausar el vídeo y dedicarte un tiempo a esto. Especialmente si sufres de bruxismo o sabes que la tensión en las mandíbulas es uno de tus problemas. No olvides que la tensión en las mandíbulas pone en tensión cuello, hombros, músculo diafragma, la respiración, las caderas, vamos, todo el cuerpo. Entonces en la última parte, poco a poco los movimientos van a ser más sutiles. Vamos a ir como haciendo los movimientos más suaves, los estiramientos como más pequeñitos, todavía más placenteros, gustosos. Y vamos a ir buscando quedarnos en un lugar lo más relajado posible, con los hombros lo más relajados posible en este momento, la boca lo más relajada posible, dejando que los labios, los dientes queden ligeramente separados. La expulsión del aire por la boca suavemente. Y nos podemos quedar un rato integrando esta forma menos tensa de estar, más relajada. Y en cualquier momento podríamos añadir de nuevo algún pequeño movimiento, algún pequeño estiramiento para ir como relajando un poquito más. Y ahora darnos tiempo para integrar y ver qué efecto tiene esto en ti. Dale un like si te ha gustado el vídeo y compártelo con alguien que creas que lo pueda necesitar. Muchas gracias.